Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Медицинон уагдӕтты рӕстӕгыл хостӕ ифтонг кӕнын ӕмӕ вакцинацийы темптӕ. Ацы фарстатыл президент ӕрдзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады къухдариуӕгадимӕ. Донецкӕй ӕрцӕуӕг анестезиолог-реаниматолог йӕ фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕны йӕ Хуссар Ирыстоны коллегӕтӕ. Знауыры районы Цады быны хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудысты нуазыны донӕй. Президент Бибылты Анатолий абон бабӕрӕг кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры къухдариуӕгадимӕ ӕрдзырдта, ковид-19 рынчынтӕн цы уавӕрты хос кӕнынц ӕмӕ вакцинаци цы темптӕй уагъд цӕуы, уый фӕдыл. Коронавирус инфекцийы ныхмӕ архайды фӕдыл оперативон штабы рабадты Бибылты Анатолий ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ковид-19 рынчынтӕ хос кӕныны тыххӕй республикӕйы медицинон уагдӕтты афоныл хостӕ, афтӕ ма вакцинӕ дӕр сифтонг кӕныны фарстыл. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг дыууӕртӕ къуырийы фылдӕр кӕны цӕрджытӕй вакцинаци чи рацыд, уыдон нымӕц. 669 человек вакцинировано на вчерашний день. Виталий Ильич, в соответствии с вашим распоряжением мы заказали дополнительные вакцины, и среди них будут вакцины «Спутник Лайт» для тех граждан и в том числе и сотрудников медицинской сферы, кому свыше 65 лет. Мы проинформировали население о том, что в субботу и воскресенье с 9 до 2 часов вакцинация проходит. Выходные и праздничные дни. Это говорит о чем? О том, что народ начинает понимать, Да. что это очень важно и необходимо, правильно? Да, верно. Медики должны вакцинироваться. Почему? Потому что все-таки им лечить потом людей. Конечно. А если наши врачи будут с ковидом, тогда и лечить будет некому. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй сабатбон уа кусгӕ бон Югосетпотребнадзорӕн дӕр. Даже пациенты к нам поступают, например, ночью сегодня кого-то уложили в пятницу, они до понедельника, вот сегодня уложим, да до понедельника остается человек 3 дня. Это, Если можно. Я попрошу Марину Мухаровну, чтобы они организовали эту работу. Президент та уымӕй размӕ скодта прививкӕ уӕрӕсейаг вакцинӕ «Спутник V»-йӕ. Абон та Бибылты Анатоли прививкӕ скодта вакцинӕйы дыккаг компонентӕй. Цоциты Фатимӕ, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы къуырийы ӕмгъуыдмӕ карантины ӕхгӕд ӕрцыд 13-ӕм сабидон. Горӕты администрацийы ахуырады управленийы куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ кусджыты хсӕн ис коронавирусӕй рынчынтӕ ӕмӕ сабидон сӕхгӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал. Горӕты ӕндӕр сабидӕтты дӕр сӕ хъус дарынц эпидемиологон уавӕрмӕ. Ежедневно мы ведем мониторинг, и сегодня вот объезжали входной фильтр, замер температуры, обработка антисептическими кожными средствами. Вроде бы количество детей, вот по нашим данным ежедневным, которые мы собираем, у нас на сегодняшний день посещаемость 930 по всем садам, с учетом того, что сейчас время отпусков и большинство детей находится у родственников в селах и так далее. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕрхуынмӕ гӕсгӕ анестезиолог-реаниматолог Андрей Колесников йӕ фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны дохтырты. Уый уӕд районты дӕр ӕмӕ уым ауагъта лекцитӕ ӕмӕ практикон ахуыртӕ. Лекци бакаст Дзауы рынчындоны дохтыртӕн дӕр. Донецкы ӕрхонгӕ специалист, медицинон зонӕдты дохтыр, анестезиолог-реаниматолог Андрей Колесников фембӕлд Дзауы районы рынчындоны кусджытимӕ. Лекцитӕ бакӕсыны хуызы уый йӕ фӕлтӕрддзинад амыдта дохтыртӕн. Андрей Колесников Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыд. Ӕрцыд ма 2007, 2010 ӕмӕ 2011 азты дӕр. Ӕрцӕуынвӕнд кодта ацӕугӕ азы дӕр, фӕлӕ коронавирусы карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн бахъуыд йӕ фӕндтӕ аивын. В прошлом году должен был тоже приехать, было приглашение, но в связи с локдаунами, ковидными просто не получилось. Да. Ну, прежде всего, даже у вас вот, до сентября все было закрыто. В этом году по приглашению, я так понимаю, правительства, министерства, вот мы запланировали целый ряд освежающих, обучающих лекций, ну и практическая помощь уже. Ныр дохтыр бабӕрӕг кӕндзӕн районты рынчындӕттӕ ӕмӕ фембӕлдзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртимӕ. Лекцитӕ бацӕттӕ кодта ахӕм темӕты фӕдыл, куыд медицинон персоналы хъахъхъӕнын ӕмӕ интенсивон терапи. Приказ министерства, он разослан по больницам, я его просто себе еще не распечатал, он есть везде. То есть каждый день в одну-две смены. Завтра Ленингор, насколько я знаю. Потом, да, субботу, воскресенье, правда, спасибо, дали хотя. Лекцитӕй дарддӕр ма дохтыр ауадздзӕн практикон ахуыртӕ дӕр. Ӕз цӕттӕ дӕн ӕмкуыст кӕнынмӕ, мӕ зонындзинӕдтӕ амонынмӕ, банысан кодта Колесников. Донецкаг дохтыр Хуссар Ирыстоны фӕуыдзӕн мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Чихойты Альдина, информацион рауагъд абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж исы абитуриентты документтӕ. Фӕлварӕнтӕ ӕмӕ документты номхыгъд базонӕн ис ахуыргӕнӕндоны бынаты. Химӕисӕн къамис кусы ӕрвылбон дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы документтӕ исынц 2001-2022 азты ахуыры азӕн. Химӕисӕн къамис 1 июлӕй рывнӕлдта ӕнӕххӕст астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады базӕйы бындурыл абитуриенттӕй документтӕ исынмӕ. Химӕисӕн къамис йӕ куысты хӕс кӕны ӕрвылбон дӕр сабат ӕмӕ хуыцаубонӕй дарддӕр 10 сахатӕй 15 сахаты онг. Ацы аз документтӕ исынц 13 хайадмӕ. У нас ведется приемное отделение строительства, эксплуатация зданий и сооружений, технология, продукция общественного питания, экономика, бухгалтерский учет, агрономия, автомеханик, портной, мастер по обработке цифровой информации, изготовитель художественных изделий из дерева, мастер отделочных строительных работ, электромонтажник, повар-кондитер, сварщик и машинист дорожных и строительных машин. На все эти отделения ведется прием как на базе 9 класса, так и на базе 11 класса. Ныры онг уал документтӕ бадӕттой дыууын адӕймаджы онг. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы химӕисӕн къамисмӕ абитуриент бадӕтты ахуырмӕ бацӕуыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы документтӕ сты, уыдон ӕмӕ бынаты та ныффыссы куырдиат. Ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ радтой дыууӕ фӕлварӕны. Мы забираем у них номера телефонов, фиксируем их. И у нас будут проводиться экзамены по русскому языку и по математике. Их известим. Скорее всего, это будет в конце августа или начале сентября. И будем проводить экзамены. Гуыбеты Заремайы ныхӕстӕм гӕсгӕ иууыл фылдӕр документтӕ ист фӕцӕуынц химӕисӕн къамис куыст куы фӕуд кӕны, уӕд. Студенттӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй. Ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕныны тыххӕй дзы арӕзт ӕрцыд хорз уавӕртӕ дӕр. Уӕлӕмхас информаци базонӕн ис колледжы сайтыл дӕр. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Татаксана, информацион рауагъд абон. Хъӕуты цӕрджыты сӕйрагдӕр проблемӕтӕ вӕййынц фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ доны цухдзинад. Доны проблемӕйыл бирӕ рӕстӕджы ӕмбӕлдысты Знауыры районы Цады быны хъӕуы цӕрджытӕ. Донмӕ-иу сӕ хъуыд сыхаг хъӕумӕ цӕуын. Ныр куыст цӕуы хъӕумӕ дон бауадзыныл. Знауыры районы администрацийы водоканалы кусджытӕ Цады быны хъӕуы цӕрджыты сифтонг кӕндзысты нуазыны донӕй. Ӕртӕ азы мидӕг цӕрджытӕ дон ластой хӕстӕг хъӕутӕй. Ныр сӕйраг куыстытӕ кӕм кӕнынц, уым раздӕр уыд донӕмбырдгӕнӕн, фӕлӕ бирӕ азты дӕргъы ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Цӕрджытӕ ӕййӕфтой нуазыны доны цухдзинад. Ацы аз районы администраци фӕндон рахаста хъӕумӕ нуазыны дон бауадзын ӕмӕ нывӕстмӕ гӕсгӕ бакӕнгӕ куыстыты номхыгъдмӕ бахӕссын. Исманджы дыууӕ боны куыстытӕ сӕ сӕрӕн бирӕ хорз темпӕтӕй бакуыстой. Бирӕ сӕрӕгджынал ис хъӕу дӕр, мӕ тыххӕй аразӕм уавӕртӕ. Дӕ сӕйрагдӕр проблемӕтӕ уыдис доны хабар, тынг ӕдзӕл уавӕр сӕм уыдис. Чи Знауырӕй ласта, чи Балтайы хъӕуӕй. Ацы тыххӕй хаст сын ӕрцыдис 2025 азы планмӕ. Ацы мӕнӕ сӕххӕст кодтам. Цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕн бантыст донӕмбырдгӕнӕн саразын ӕмӕ дренажон системӕ сӕвӕрын. Цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн хӕрзарӕзт ӕрцыд хъӕумӕ цы фӕндаг цӕуы, уый дӕр. Азтӕккӕ сӕ калд дур, уый размӕ ӕрцыдис йӕ раз бетонгонд, калынч дур, сӕмӕй йӕ дренаж рӕстмӕ арӕзт ӕрцӕуы, уый фӕстӕ бӕрц ӕрцӕуджынис целлофанмӕ, ӕхгӕд ӕрцӕуджынис. Ӕххӕстгонд сӕнч иуылдӕр арӕзтадон нормӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ахӕм куыстытӕ ма бакӕндзысты хъӕуы ӕртӕ раны дӕр. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма уыцы иу рӕстӕджы кусынц Суадӕтты хъӕуы цъай скъахыныл дӕр. Отаты Алена, Бедиты Али, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Куыст цӕуы Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы фӕндӕгтӕй сӕ иуыл. Уымӕн цалцӕггонд цӕуы йӕ иу хай. Куыстыты тыххӕй у народон ӕрмӕг. Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй Тъбеты хъӕуы цалцӕггонд цӕуы фӕндаджы иу хай. Фӕндаг арӕзт кодтой сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы ӕмӕ йыл калынц хуыр. Форум программӕйы хаст ӕрцыди цасы фӕндаг саразын ӕмӕ дон алазын. Ме херын ӕххӕст кӕнӕм. Ис ма аразинӕгтӕ дон ола кӕронмӕ хъӕуы кӕронмӕ суагътам доххӕрӕг доны. Ӕмӕ херын фӕндаг уыди мӕгуыр уавӕры. Мӕ фӕндаг аразын черын мӕнӕ сыппар боны лӕгъзӕй кӕнын сырма лыстаф дур калынч. Сте та ныккалдысты лыстӕг дур, ныккатокӕ кӕндысты. Мӕ вӕрттӕгӕн куыддӕриддӕр асфальты ахӕм уавӕрмӕ ӕркӕндысты. Мӕ сӕ ныр дӕр бузныг зӕгъӕм, уымӕн мӕ хъӕуын адӕммӕ, хъӕуы ссардмӕ, хъӕуыны адӕмы уавӕры чи ссӕуы, уымӕн бӕрзонд ӕмвӕзады кадмӕгъдау хъӕуы нӕ хистӕр къухдариуӕггӕнджытӕн. Фӕндаджы ацы хай уыд ӕдзӕллаг уавӕры, уӕлдайдӕр та йыл ацӕуӕнтӕ нӕ уыд къӕвдабонты, цӕрджыты-иу бахъуыд цъыфты ӕмӕ цӕдтыл хизын. Ацы хъуыддаг иуыл стырдӕр зындзинӕдтӕ хаста хъӕуы къаннӕгдӕр цӕрджытӕн, фадат сын нӕ уыд скъолайы онг сыгъдӕгӕй бацӕуынӕн. Ныр ацы уынгыл ӕнцон цӕуӕн уыдзӕн, куыд фистӕгӕй, афтӕ шофыртӕн дӕр. Кокойты Элиозы ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр февзӕрдӕр ацы бынаты доны хӕтӕл сывӕрыны тыххӕй фӕндаг куы скъахтой, уӕд. Дон кӕй рауагътой, доны уый та хъӕуӕн иуыл стырдӕр проблемӕ уыдис. Ерын хъӕуын адӕм афтӕ сты кусы, фӕлӕ йӕ куыст асйас сыхуызӕн тынг уӕззау хуртӕ у мӕ сузынч. Мӕ ерын талкӕй дӕр фӕнды бакусын, шыдӕр тыллӕг райсын, йӕхи сӕ халсар райсын. Картоф дӕр, нартхор дӕр, лубиа дӕр, иуыл дӕр. Байтау, мӕ херын дон кое, уӕд йӕ зӕрдӕ тынгдӕр райы, мӕ тынгдӕр кусы. Мӕ хъӕуы хӕзарадӕн ӕндӕр йӕ хуыздӕр куыстӕн аргъгӕнӕн. Мӕ ашы донхӕрдон уже шӕуы. Ашы донхӕрӕг мӕнӕ нӕ къуырис кусджыни. Вӕртӕ мотортӕ бынӕттӕ дӕр сӕттӕсты, иуылдӕр нывӕрыны бон. Кӕуыл ма бакусыстерын, мӕ донасӕвджыни нӕ къуыри нӕмӕнгӕй. Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Джеры, Мамысанты, Ногхъӕу ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты фӕндӕгтӕ дӕр. Уататы Алена, Джиоты Оксана, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.